لأقولن إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ó Allah, añára hodó mozolum Rohingya Allah, aijja 25 Ogostor mazé Allah, añárar maa boin ókkol cóhid goijjíl de, rep goijjíl de, jenosaid goijjíl de. Ó Allah, masum bacca ókkol maar dudóttu hári hári Allah, mas kuçe fán kuitte de din Allah. Ó Allah, bout añárar baf maa ókkole zena boiccíl, lac foijjonto aijja hóbor no faidde beci asé mojlisor mazé Allah. Ó Allah, tará bekkúnore foila cúrur cóhide hakiki banai, tará bekkúnor fatiha, tará bekkúnor guna maf gorí de Allah. Ó Allah, tor elomor mazé zodi Allah, añára Rohingyar azadi deri bade zodi óiba falla dóile, kintu Allah, añára tor bordac gorí no farir Allah, mombattir moto gorí zargói Allah, tor faror dor bade Allah, ar dor furanil. Ó Allah, añára dec Allah, añára to hamila hek furan Allah. Tor nobi foijjonto Mokkattú Modina zaibar fot firi firi Mokka buli zaile handil. Ó Allah, añára 25 Ogostor jenosaidor fore ago sóti Allah. Ó Allah, añárar baf maa ókkol zará koboror mazé asé Allah. Añárar masum ókkol zaráre félai aiccí Allah. Zará gura guri ai no fare Allah. Koborottu tá dhak mare de, ó fut, hoçé zargói? Ó fut, hoçé zargói? Ó Allah, koborostane dhak mari mari handil de, aijja koboror mone tuler Allah. Añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu, Arkanor meçir koborstanor mazé zedún cóhid, cóhide hakiki banai, tará bekkúnore mazé sóab foóñsai di jonnotor mustahek banai de Allah. Ó Allah, nizor dec félai ere honikka zaito mone no hoó Allah. Ó Allah,